A'hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Siang-maengc hnamv nyei Iu-Mienh gorx-youz dorc-muoc mbuo, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei fai? Zuqc baengc hoic, zuqc yungh in hoic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, jomc kouv gan naanh fai ndortv naanc taux ndoqv maiv maaih lamh kaux dorngx, haiz kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maiv maaih haaix dauh buatc, cuotv haaix seix daaih sic maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo, yaac hnangv jangx maiv maaih mbuo ganh nyei lungh ndiev nor. Hnamv nyei mienh muoz, yie mbuo maaih kuv fienx oix taan bun meih mbuo muangx. Naaiv kuv fienx se haih tengx mbuo zipv duqv njien-youh nyei siang-maengc. Se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz ganh nyei maengc kouv haic, maiv maaih njien-youh nor, gunv liouh hnyouv zimh muangx jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Mienh muoz-doic mbuo yietc zungv yiem longx nyei fai? Yie ganh se yiem longx nyei oc. Meih hnamv daaih, mbuo naaiv lungh ndiev fai mbuo yietc zungv mienh maanh maaih mbu'ziex setv mienh? Bun nqoi muonc nyei nor camv nyei orqc. Mv baac bun nqoi cou nyei nor maaih mv nangc camv. Liuz dangh ih hnoi mbuo oix gorngv taux i setv mienh fai i horngh mienh. Ninh mv fih hnangv oc, ninh benx doix-ngaanc nyei jauv. Aav dangh mbuo maanc gorngv taux naaiv. Ih zanc naaiv mbuo beiv joux Janx-Kaeqv waac caux mbuo Mienh nyei waac. Janx-Kaeqv gorngv 佣兵. 佣兵 se jangx mbuo gorngv longc baeng fai longc nyei baeng wuov nyungc orqc. Longc zoux gong, zoux naaiv zoux wuov nyei. Ninh maaih ziex nyungc baeng, mv baac se gorngv mbuo longc nyei baeng se aengx benx yietc nyungc baeng nyungc wuov. Mienh muoz-doic, dangh mbuo jiex ndaangc gorngv taux ih hnoi nyei jauv nor, mbuo lomh nzoih muangx dangh nzung ndaangc orqc. Dangh muangx baac nzung liuz, nzung dorng mbuo maanc aengx daaux nqaang daaih gorngv taux ih hnoi nyei jauv oc. Mbuo Giduc mienh oix zuqc faix fim, weic naaiv baamh gen gengh maaih ziex nyungc torngv mbuo. Zoux eix gan hnyouv, mv baac zoux daaih dorngc Ziouv. Zoux eix Ging-Sou nyei waac cingx daaih haih wuonv. Mbuo Giduc mienh oix zuqc faix fim, Ging-Sou nyei waac hnangv naaiv nyei gorngv mbuox mbuo. Oix zuqc mbungv longx nqa'haav laai hnoi nyei sic, nyungc-nyungc cuotv daaih doix-diuc Ging-Sou gorngv daaih nyei waac. Baamh mienh ninh mbuo kungx hnamv oix ganh nyei hnyouv, caux maux ceng hnyouv, mueiz jiex maaih maaiz en zingh. Zoux maaih cing-nzengc, zoux ziouc nzorngc longx nyei sic, maaih guoqv caux maaih gorx-youz, hnamv ganh oix duqv njien-youh. Oix zuqc zanc-zanc ginv hnyouv daux gaux, tov Ziouv tengx mbuo sienx fim zanc-zanc haih wuonv. Maaih duqv nzauh hmuangx oix zuqc Ziouv sienx wuonv Tin-Hungh, oix zuqc bun dingc hnyouv Ziouv, ninh haih goux longx meih mbuo. Baamh mienh mbuo kungx hnamv ei ganh nyei hnyouv, nzauh maux ceng hlo, mueiz jiex maaih maaih en zingh, zoux maaih cing-nzengc, zoux ziouc nzangc longx nyei sic, maaih guoqv caux maaih gorx-youz, hnamv ganh oix duqv njien-youh. Oix zuqc zanc-zanc ginv hnyouv daux gaux, tov Ziouv tengx mbuo, sienx fim zanc-zanc haih wuonv. Maiv dungx nzauh wuonv, oix zuqc sienx wuonv Tin-Hungh, oix zuqc bun dingc hnyouv Ziouv, ninh haih goux longx meih mbuo. Mbuo muangx baac nzung liuz mbuo gorngv taux mbuo mienh haih bun nqoi zoux ziex guanh, ziex setv mienh, ziex horngh mienh. Mv baac ih hnoi nor mbuo mv oix bun nqoi ndongc naaic camv, oix duqv jangx gorngv mingh daaih nor ninh gengh muonc nyei. Mv baac ih hnoi mbuo gorngv taux i setv mienh fai i nyungc mienh, maaih haaix nyungc mienh caux haaix nyungc mienh. Liuz mbuo mangc gaax, mbuo se benx zuqc haaix nyungc mienh, benx zuqc da'yietv fai da'nyeic nyei wuov nyungc mienh. Nor gorngv taux mbuo mienh, da'yietv nyungc mienh naaic ninh daauh guanh mienh naaic ninh zoux gong, ninh mangc jienv gong zoux. Ninh mv ngopv haaix dauh, mv ngopv mienh, mv lorz waac daaih ngopv naaiv ngopv wuov nyei, guv jienv zoux ninh nyei hnangv. Mv baac aengx maaih yietc guanh se qaqv ngopv mienh, ngopv naaiv ngopv wuov, haaix nyungc yaac nzaaux daaih ngopv nzengc, gorngv nzengc, mv baac ninh yietc nyungc yaac mv zoux. Maaih guanh se mv ngopv, mangc jienv gong zoux. Maaih guanh se longc qaqv ngopv, yaac mv zoux yietc nyungc gong. Naaiv mv fih hnangv orqc. Mbuo ganh ginv gaax mbuo benx dongh haaix setv, dongh haaix nzangc mienh. Maaih yietc guanh, maaih yietc nyungc mienh se buangv hnyouv yaac a'hneiv, zoux nyei nyungc-nyungc ninh njang hmien njang mueic nyei zoux. Ninh mv gorngv haaix nyungc bun mienh kouv. Ninh yaac mv dorh waac fai lorz waac daaih gorngv hoic mienh. Ninh zoux ninh nyei, ninh gengh mangc jienv ninh nyei zoux, ninh mv ko lo. Mv baac aengx maaih guanh ni, wuov guanh mienh se haaix nyungc yaac la'guaih zoux jienv mingh, weic zuqc ninh mbuo mv oix zoux, mv baac da'faanh biaux mv ndutv oix zuqc zoux nor, ninh mbuo ziouc mv gunv la'guaih zoux dangh ziangx mi'aqv, weic zuqc ninh mbuo mv oix zoux, mv oix hietv hnyouv nyei zoux. Naaiv se dongh da'nyeic guanh mienh fai da'nyeic setv mienh. Daauh guanh mienh fai daauh setv mienh, mv gunv ninh suei, ninh buangh ziex nyungc sic hoic ninh kouv nyei, mv baac ninh mv tuix bouc. Buangh nyei sic mv gunv longx, mv gunv ciouv, ninh yaac mv tuix bouc. Mv baac aengx maaih guanh ni, maaih setv mienh, mv gaengh duqv zoux haaix nyungc hnangv, ziouc nyiemc suei ndaangc aqv. Mv gaengh dongz buoz mbienv, mv gaengh dongz buoz zoux, mv baac ninh laengz suei, weic zuqc ninh mv oix zoux, ninh yaac mv gunv haaix nyungc aqv. se oix la'guaih hnangv nor yiem, la'guaih hnangv nor jiex mingh yietc hnoi, yietc hnyangx, liuz mv zuqc zoux haaix nyungc. Nyungc mienh se hnangv nor. Buangh mv dien haaix nyungc nor gorngv waac daaih gengh se haaix jangx lungh ndiev za'gengh maiv dorngx yiem. Gorngv haaix jangx ninh kang sic naaic hlo gau, siangx mangc mv buatc yaac aax jauv, za'gengh oix zuqc laengz nyiemc suei nyungc wuov. Mv baac gengh zien ninh mv maaih duqv ndongc naaic lorqc. Hnangv naaic buangh haaix nyungc sic yaac mv nyiemc suei nyei mienh, mv nyungc mienh naaic ninh haih borngz duqv nzengc nyungc-nyungc. Mv baac dongh waac mv buangh haaix nyungc mv baac gaengh gorngv zuqc ziouc gorngv suei aqv, se ninh aqv. Dongh mv nyungc naaiv, mbuo mingh baav ninh, mbuo mingh ken ninh, mbuo mingh tengx ninh caengx ninh cing-mborqc, heuc ninh jiez sin, heuc ninh jiez sin zoux haaix nyungc nyungc, mv dungx tuix bouc, duqv gaengh hnyouv mau, duqv gaengh nyiemc suei. Mv baac nyungc mienh naaic ninh maiv haih zoux, ninh yaac maiv oix zoux. Dongh naaiv nyungc mienh, weic zuqc ninh nyei hnyouv naaic ninh mv maaih borngz, ninh mv maaih longc qaqv nyei wuov diuc za'eix, ninh kungx hnamv jienv gorngv, naaiv mv siau lorqc. Mv nzunc naaiv mbuo nyiemc suei aqv. Mv nzunc naaiv daaix suei ziangx aqv. Zoux bun ninh ziang naaic mv oix mborqv, mv oix borngz, dongh wuov oix zuqc buangh nyei sic, ninh ziouc za'gengh suei mi'aqv. Suei se yiem hnyouv suei cuotv daaih. Nyungc-nyungc se yiem mbuo nyei hnyouv cuotv daaih orqc. Mbuo haaix zanc gorngv taux oix zuqc goux longx mbuo nyei hnyouv, weic zuqc mbuo nyei maengc yietc zungv se yiem hnyouv jiez gorn cuotv daaih. Daauh guanh mienh fai daauh setv mienh, ninh zoux haaix nyungc gong, zoux haaix nyungc yaac baac, ninh longc nzengc hnyouv zoux, ninh manc-manc zoux, zoux haaix naaic zoux yaauv nyei. Zoux liuz yaac za'gengh longc duqv lauh, yaac za'gengh wuonv. Mv baac da'nyeic setv mienh nor hnangv deix nor, la'guaih douh mbienc, la'guaih bangc siepv nyei jauv hnangv. Ih zanc njiec buonv, aav dangh ziouc duqv daaih wuov nyungc wuov. Dongh nyungc mienh naaiv zoux haaix nyungc yaac baac ninh horngh huaangh zaangh zaang nyei zoux. Ninh zoux ninh mv jangx zuqc gorngv oix zuqc donc dangh zoux longx deix. Da'faanh ninh ziex piuqv dangh, jiex liuz gu'nguaaic nor duqv, liuz ninh za'naaic mv gunv haaix nyungc aqv. Naaiv se ninh mbuo douh mbienc. Gorngv taux naaiv naaiv ganh jangx taux ndau wuov zinh ndaangc faix nyei ziangh hoc, mbuo zoux jiex mv zoux jiex mv hiuv lorqc, yie nor hnangv nor zoux camv nzunc nyei. Gorngv deix aqc kuh jatv mbuo ganh nyei orqc. Nyei maa dorh jienv ga'maeqc mbiutc mingh nyormh ziangx ndie, dapv jienv mbuoqc jorngx. Mbuox yie muoz dorh naaiv ga'maeqc mingh zuangx jienv haaix maengx, haaix norm haaix norm dorngx wuov ninh nuqv mbuox mbuo. Ninh gorngv jiex hnoi mbuo gaatv mbiauh wuov mbuo duqv nyanc maeqc aqv. Oix nyanc maeqc lunx aqv, zuangx jienv. Yietc norm kuotv naaic, hietv duqv buo norm taux biei norm hnangv oc. Camv jiex nza'heix ninh mv cuotv nor, hietv duqv taux biaa norm. Mbuo nyei hnyouv da'haiz mv oix zoux. Fu'jueiv naaic maaih norm hoc za'gengh lueic nyei, za'gengh mv oix zoux gong. Domh mienh heuc mbuo zoux haaix nyungc naaic mbuo gengh la'guaih guaih zoux, oix bun ninh ziangx siepv daaih, mbuo ziouc daav mbuo ganh nyei za'eix. Yietc ndaamv-mbuoqc nyei ga'maeqc nyim, yie ganh buix jienv jiex haaix maengx wuov mbiauh ndeic mingh fatv nyei naaic, yie naaic ndeic-liuh jiex haaix maengx naaic mangc jienv nyei. Mv go, yietc norm kuotv naaic yie nyau yietc nyau naaic za'gengh nyau daaih dapv naaic yietc norm kuotv aqv. Yietc zungh maeqc yietc nyau hnangv nor zuangx, weic zuqc yie oix bun maeqc nyim nzengc siepv nyei. Yietv nzengc siepv nor mbuo ziouc setv yietc nyungc gong mi'aqv, ziangx mi'aqv, mbuo mv oix zuangx. Liuz mbuo za'naaic bingx jienv zoux, hnamv jienv haaix nor bingx nor domh mienh mv hiuv aqv. Aav dangh maeqc nyim nzengc nor mbuo ziouc duqv faaux ndeic-liuh aqv. Buatc zuangx dangh hnangv. Nyei maa buatc nyei ga'maeqc nyim haapv gau, buatc zengc diqv dien hnangv, ninh kuh jatv haic. Naaic gaax yie maaih hnangv daaih nor zuangx, yietc norm kuotv maaih hietv mbu'ziex norm nyim. Mbuo daaih gorngv hietv camv deix nyei, aav dangh ninh mv cuotv nor. Mbuo hiuv nyei lorqc, gorngv mbuo fu'jueiv zoux mienh lueic sic, hnamv daaih daaih mbuo hietv camv nyei, mv zeiz nor ndongc naaiv siepv, ga'maeqc nyim zungv mv haih hnangv nor nzengc duqv ndongc naaic nyei aqv. Yie daaih ziex hiaamx ziex hiaamx cuotv deix ndortv deix yaac sueih ninh. Yietc norm kuotv hietv yietc nyau. Mv nzunc aeqv, mv lauh hnangv, deix ga'maeqc za'gengh gu'nyaah baetv cuotv mbiaangx faaux gu'nguaaic ndau-beih daaih, ziangh bom nyei, za'gengh hlo gau, hnangv ndo wuov mbuo nyei ga'maeqc norm, ziangh norm nyei ndortv yietc ga'ndiev ndau liuz, ninh aengx guv nyaah cuotv daaih wuov nyungc wuov. Domh mienh buatc ninh mbuo da'hiuv aqv gorngv mbuo zoux sic se zoux mienh lueic mienh nyei sic. Mv kangv hietv zoqc nyei horpc hnangv. Hietv daaih hnangv nor ndongc naaic camv. Mv zuqc nor gorngv hnangv nor ba'laqc camv jiex ndaangc nor dangh mv duqv nyanc. Maac haic, hiaangx haic nor dangh ninh suiv suiv nyei mv benx, oix zuqc aengx mingh baeng guangc deix. Mbuo mangc gaax mbuo fu'jueiv zoux nyei sic, mbuoqc douh siepv. Faix nyei ziangh hoc mingh wuonx jai yaac fih hnangv nyei. Mbuo nyei hnyouv daaih yiem wuov laangz oix tiux hnangv, mv oix zoux gong, mv oix wuonx jai. Nziem yaangh nyei ziangh hoc mbuo bun jai gaanv jienv daaih biormh aqv. Gaanv jienv daaih mbuo zorqv ninh mbuo wuonx jienv liuz mbuo haih duqv mingh nziaauc. Maaih deix ninh mbuo oix daaih deix mv daaih deix. Maaih deix daaih biormh hmuangx. Zuov mv duqv nor mbuo za'naaic longc biaav la'guaih mbietv. Mbietv yaac za'gengh doix jienv, maaih deix mbietv zuqc jai za'gengh ndingh ndingv nyei king ndau ndau mingh. Weic zuqc fu'jueiv se oix douh siepv, douh mbienc, zoux haaix nyungc mbuo yaac oix gaanv jienv zoux liuz, gaanv jienv ziangx liuz, gaanv jienv nzuonx biauv. Naaiv se fu'jueiv zoux nyei sic. Mv baac zanc mbuo hlo nor mbuo mv horpc zuqc zoux fu'jueiv nyei sic orqc. Yie gorngv nyei naaic mbuo mv zuqc zuotc yie lorqc. Ih zanc yie mv hnangv nor zoux aqv. Naaiv se jiex daaih nyei jauv. Aengx maaih nyungc mienh se dorngc liuz, dorngc nzunc yaac aengx dorngc nzunc. Dorngc liuz, goiv liuz, aengx zoux. Zoux liuz dieh nzunc caux bouc dorngc, ninh yaac mv dingh, ninh yaac mv tuix. Ninh daaih funx ziangx, ninh aengx oix goiv jienv mingh zoux taux horpc, zoux taux ziangx. Dongh nyungc mienh se dorngc liuz yaac laengz dorngc, yaac laengz goiv. Aengx maaih nyungc fai maaih setv mienh se dorngc mv baac mv goiv, mv yienc yaac mv zorc mbuo ganh, mbuo yaac mv zoux aqv. Hnangv nor nor, maaih ziex nyungc dongh waac mbuo zungv horpc zuqc haih, mbuo yaac mv haih. Mbuo zungv horpc zuqc goiv daaih gauh yaauc loz nyei, mv baac mbuo zungv zoux mv duqv, weic zuqc mbuo mv maaih hnyouv zoux. Hnangv nor ninh mbuo zoux dorngc nyei mienh, jiex ziex nzunc gorn ninh mbuo laengz zoux, aengx caux nyungc baav fai setv baav mienh, dorngc yaac se ninh dorngc, dorngc yaac baac yie mv jiez gorn, dorngc yaac baac yie mv zorc, yie mv goiv, yie yaac mv zoux aqv. Naaiv se mbuo mienh maiv fih hnangv. Aengx maaih nyungc mienh se oix hingh, mv baac suei nor, ninh yaac zuqc laengz nyunc zipv aqv. Suei yaac haih fungc zoux, suei ninh suei. Mv gunv mbuo zoux nyei haaix nyungc mbuo za'gengh oix zuqc longc hnyouv nyei zoux, hietv hnyouv nyei zoux. Longc hnyouv, hietv hnyouv se mbuo mv zeiz la'guaih zoux. Beiv hnangv mbuo pui ga'naaiv, yie za'gengh longc hnyouv nyei pui nor, lungh ndorm lungh njang mbuoqc hnoi aav lamh cuotv, yie dorh ga'naaiv mingh pui jienv. A'hitv hmuangx, mbuoqc hnoi ndortv fai aav lamh ndortv, yie aengx jienv jienv siou. Dongh mv gaengh siou nyei ziangh hoc, yie zungv oix zanc-zanc haaix zanc yaac mingh mangc jienv, mingh mangc gaax nqaai fai mv nqaai naaic se haaix norm dorngx mv nqaai. Liuz mbuo zuqc mbienv haaix norm dorngx, oix zuqc mbienv daaih bun ninh duqv pui yuonh mingh. Hnangv naaiv nor, mbuo ziouc haiz a'hneiv nyei zoux, zoux liuz yaac za'gengh haiz hnyouv kuh yiem nzengc orqc. Longc hnyouv zoux, mbuo mv pui ga'naaiv nyim guangc, mbuo mv pui ga'naaiv nyanc guangc. Haaix nyungc mbuo jiez gorn zoux, zoux taux muotv, naaiv se mbuo za'gengh longc hnyouv zoux aqv. Gauh longc jiex se mbuo jiex liuz gorn zoux taux setv mueiz. Ndaamv-jauv nyei ziangh hoc mbuo yaac zuqc hietv hnyouv nyei zoux, zoux longx, zoux horpc mingh. Ziex nzunc mbuo mv bieqc hnyouv weic haaix diuc hnangv nor, mv baac mbuo zuqc hiuv duqv gorngv mbuo mienh mv fih hnangv. Da'baav mienh haaix nyungc yaac jiex ziangx gorn, mv baac zoux mv muotv. Da'baav haaix nyungc yaac mv ko lo, mv baac dongh sin ninh zoux mi'aqv, ninh yaac zoux duqv camv haic aqv. Mbuo zoux nyei gong, mbuo zoux nyei haaix nyungc yaac zeiz, mbuo zuqc longc hnyouv zoux, zoux taux horpc, zoux taux longx. Mbuo longc qaqv nyei zoux, zoux nzengc mbuo za'eix, zoux nzengc mbuo nyei qaqv nor, mienh yaac mv haih guaix mbuo, mienh yaac mv haih gorngv mbuo, liuz mbuo ganh yaac mv haih guaix mbuo ganh aqv. Mbuo mv dungx gamh nziex. Mbuo oix zuqc haaix jangx maaih daamv hlo nyei, borngz jienv mingh taux dorngx mingh, hoqc jienv siang nyei cong-mengh, hoqc jienv dongh wuov mbuo baamh mienh oix zuqc maaih nyei, hoqc jienv mingh, mbuo mv laengz suei. Se gorngv mbuo buangh zuqc laengz nyiemc suei nyei mienh naaic, caux ninh mbuo gorngv waac naaic gunv gorngv gunv nzauh. Muangx ninh gorngv dangh nor haaix jangx lungh ndau haih mbaang, mba'hnoi haih ndortv, hlaax lo haaix, hleix lo haaix, haaix jangx mv haih cuotv naaiv nor. Haaix jangx mbuo lungh ndiev haih taux setv mueiz nyei ziangh hoc, haaix jangx mbuo nyei maengc mv haih yiem duqv taux jiex seix aqv, oix zuqc buangh haaix nyungc heiv nyei sic mv bei. Gorngv mbuo caux zuqc dongh wuov hnyouv, mv maaih hnyouv oix borngz, mv maaih hnyouv gorngv yie oix zuqc hingh liuz yie jiex taux duqv mv deix sic nyei mienh nor, za'gengh caux ninh mbuo nziaauc maac haih hoic zuqc mbuo nyei hnyouv, weic zuqc ninh mbuo gorngv nyei waac naaic kungx haiz nzauh nyei sic hnangv. Mangc haaix ndau yaac mangc mv buatc jauv cuotv aqv. Daav hnyouv za'eix yaac mv maaih hnyouv za'eix daav aqv. Mv baac se gorngv mbuo caux zuqc ndau wuov hnyouv ninh nyouh nyei, ninh mv nyiemc suei, zoux hnyouv ninh yaac funx gorngv mbuo haih zoux duqv, mbuo haih hingh nyei, mbuo mv yietc liuz suei, nyungc-nyungc mbuo zungv zoux duqv. Mbuo caux mv nyungc mienh nziaauc nor, ninh mbuo haih gorngv ziex nyungc siang nyei dongh wuov mbuo mv haiz jiex. Ninh mbuo buatc jiex haaix nyungc longx nyei, yaauc nyei nor, ninh mbuo haih dorh daaih taan mbuo, haih bun mbuo lomh nzoih caux jienv muangx. Liuz aeqv, haaix jangx ken mbuo yiem kuotv gu'nyuoz cuotv daaih. Se gorngv mbuo hnamv nyei jauv hnangv lomh mbiorqc nor, mbiorngz jienv mbuo, ninh mbuo ziouc manc-manc haaix jangx haih biuv liuz ken mbuo faaux daaih. Naaiv deix i setv mienh, meih oix zuqc ginv caux meih nyei doic benx zuqc haaix setv mienh, liuz meih ganh benx zuqc haaix setv mienh. Mbuo caux mienh aeqv, mbuo gorngv waac cui mienh, bun mienh maaih daamv aengx zoux mingh wuov douc. Mv zeiz gorngv zoux bun ninh gunv zoux gunv haiz, mv maaih banh zeic gunv zoux gunv hei. Ging-Sou hnangv haaix nor gorngv? Ging-Sou gorngv, Weic naaiv, maiv gunv meih mbuo nyanc fai hopv fai zoux haaix nyungc, yietc zungv naaiv oix zuqc zoux weic bun mienh taaih Tin-Hungh. Oix zuqc hnangv yie nor zoux. Weic zuqc haaix nyungc? Weic zuqc yie zoux se weic bun zuangx mienh a'hneiv. Yie maiv zoux weic mbuo ganh fai yie ganh, mv baac yie zoux weic jiu-baang, zoux weic mienh camv, zoux weic sienx Ziouv nyei mienh. Hnangv naaic mv gunv mbuo zoux nyei haaix nyungc, ninh zungv maaih nyungc oix gan jienv daaih. Mv gunv waac fai zuotc mbuo nyei mienh fai, nyungc-nyungc zungv maaih nyei. Mbuo yiem seix zaangc, mbuo gorngv mbuo mv zoux haaix dauh nyei fin-saeng, mbuo gorngv mbuo mv njaaux jiex haaix dauh, mv baac mbuo nyei maengc naaic yietc seix zoux fin-saeng. Hnangv haaix nor zoux? Yiem biauv zoux hmuangv doic nyei fin-saeng. Ninh mbuo buatc mbuo zoux haaix nyungc, oix haaix nyungc, nyanc haaix nyungc fai gorngv haaix nyungc, diex hnoi ninh mbuo yaac zuotc jienv meih. Naaiv se ninh mbuo gorngv taux fin-saeng nyei jauv. Fin-saeng se benx zoux nyungc zeiv bun mienh zuotc wuov dauh. Se gorngv mbuo mv hnangv nor zoux, mbuo ziouc mv jangx taux ga'nyiec nyei mienh. Mbuo zoux nyei nyungc-nyungc kungx douh mbuo ganh hnangv, mv baac gengh zien zoux Ziouv nyei mienh, mv gunv mbuo zoux haaix nyungc mbuo zuqc jangx taux maaih mienh mangc jienv mbuo, weic zuqc mienh jienh mangc mienh. Njaaux mienh naaic, 100 gouv nor njaaux ninh nziex duqv 10 gouv fai zungv taux. Mv baac se gorngv bun ninh zuotc nyungc zoux nor, 100 gouv duqv naaiv nyei 90 gouv fai lengh. Ninh gauh yaauc jiex. Mv gunv meih hiuv maiv hiuv, fai meih funx nyei fai mv funx, mv baac yietc zungv naaiv za'gengh zien maaih mienh mangc jienv meih. Mv gunv longx ciouv, maaih mienh zungv oix zuotc meih zoux nyei sic. Weic naaiv mbuo zoux nyei haaix nyungc, mbuo zuqc jangx taux mbuo nyei sin hlen nyei mienh, jangx taux nitv mbuo fatv nyei mienh, jangx taux mbuo hnamv nyei mienh, dongh ninh mbuo haih zuotc mbuo nyei nyungc. Mbuo benx zuqc haaix nyungc mienh, dieh hnoi mbuo ziouc yuoqc duqv wuov nyungc mienh caux mbuo. Mbuo benx haaix setv mienh, dieh hnoi mbuo setv mienh yaac oix zuotc mbuo zoux nyei nyungc. Liuz mbuo ganh aengx hnamv taux mbuo ganh. Mbuo zoux nyei naaic mv baac mv zeiz mbuo ganh hnamv cuotv daaih nyei zoux. Maaih deix mbuo mangc liuz mienh nyei, liuz mbuo oix daaih daaih zuotc jienv, liuz cingx daaih aengx zoux jienv mingh wuov douc. Weic naaiv mbuo cingx daaih maaih yietc baan nzipc jiex yietc baan weic zuotc mienh nyei jauv, zuotc mienh nyei gong, zuotc mienh nyei maengc. Se gorngv mbuo bungx ndortv, bungx lorz dongh mv kang jauv, mbuo ziouc benx dongh waac mienh zungv mv nangc gorngv taux wuov laanh mienh, fai gorngv taux yaac gorngv diqv dien. Ziouv oix longc mbuo dauh dauh mienh haih hinc fai aengv taux ninh njang-laangc. Ziouv oix bun mbuo dauh dauh benx Tin-Hungh nyei mienh, za'gengh benx njang yaac benx nzauv. Longc jienv nyei mbuo yiem naaiv baamh gen, mv gunv meih bingx jienv zoux, mienh yaac hiuv. Mv gunv meih dorng yaangh dorng jienv mienh camv zoux, Ziouv yaac hiuv nyei. Weic naaiv tov Ziouv ganh ceix en ceix fuqv bun meih, bun mbuo haih ginv zoux duqv horpc, haih tengx duqv, dengv duqv zuqc horpc dengv wuov bung. Tov Ziouv ganh ziux goux mangc jienv mbuo, bun mbuo nyei maengc benx zuqc ndouv jienv mienh nyei wuov diuh maengc, benx zuqc kuv nyungc zeiv, benx zuqc kuv doic, bun mienh mangc mbuo buatc Ziouv, bun mienh yietv mangc mbuo zoux nyei sic, ninh mbuo ziouc buatc hnamv Ziouv wuov diuc hnyouv. Nyungc-nyungc ninh maaih ninh jauv mingh, mv baac mbuo baamh mienh, mbuo mv zeiz hnangv saeng-kuv nor. Mbuo se jaaix nyei, mbuo se benx Ziouv longc nziaamv, longc maengc zuoqc nzuonx daaih nyei mienh. Tov Tin-Hungh ganh bun mbuo buangv nzengc ninh naaiv deix njang-laangc, buangv nzengc dongh waac ninh maaih nyei yietc zungv hnamv, weic mbuo mv ginv zoux mienh maiv a'hneiv nyei mienh, yaac weic mbuo mv mingh mangc piex dongh waac zoux mv taux nyei mienh. Mv gunv meih benx zuqc haaix kang, benx zuqc haaix setv mienh, Ziouv zungv oix tengx jienv meih orqc. Mienh muoz-doic, ih hnoi mbuo ziangh hoc aengx nzengc aqv nor, tov Ziouv ganh ceix en ceix fuqv bun meih, bun meih mbuo baengh orn nyei yiem. Liuz jiex hnoi mbuo ganh aengx daaih naaiv buangh jiex oc. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc mbuo naaiv. Tov mienh muoz-doic fungx fienx njiec naaiv oc. Mienh Radio, ตู้ ปณ. 27, อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ รหัสไปรษณีย์ 5万. 瑶族在电台 Taiv-Guoqv, Chiang Mai, Muang, Youz Siang Hauv, 27, Myanmar, 5万. P.O. Box 27, Amber Muang, Chiang Mai, 50000. Fai mborqv dienx daaih, 095 685 4776. 095 685 4776. 095 685 4776. 095 685 4776.